Oke, pemirsa, selamat pagi dari Sa'dan Malimbong. Hari ini kita live di acara Makassai Kotti, pemirsa. Ini sebentar persiapan, almarhum belum dikeluarkan dari Patane. Sementara persiapan. Jalan-jalan dulu. Ambe' Injo siulu' sola nasang, rapu masussa inde te inan, dolo la dipogau' te misa' sara', ma'kassai patti almarhum Ne' Ulia, ambe' tu tang kamasei. Kita akan satu di dalam doa. Mari kita berdoa. Kami sangat bersyukur kepada-Mu, Bapa, untuk semua kasih dan setia-Mu yang senantiasa kami rasakan dalam kehidupan. Terlebih, Tuhan, dalam seluruh rangkaian upacara pemakaman orang tua yang kami kasihi, Injo Ne' Ulia. Ada begitu banyak kegiatan yang sudah kami lalui, Tuhan. Dan di sana kami pun keluarga mengalami Tuhan, merasakan pertolongan-Mu. Hingga di pagi hari ini, Tuhan, kami berkumpul di Patane di tempat ini. Juga dalam satu rangkaian, seluruh yang terhubung dengan upacara pemakaman Injo yang kami kasihi. La dipogau' te misa' sara', o Puang, makassai. Mohon berkati supaya semua boleh berjalan dengan baik dan nama-Mu dipermuliakan. Seluruh anak cucu tetap dikuatkan di dalam Tuhan, mengalami kasih dan setia-Mu, mengalami penghiburan dan pertolongan-Mu. Kami mohon, Tuhan, Engkau ada dalam kegiatan dan sara' yang kami lakukan pada saat ini, terus menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Pun juga ibadah yang akan kami lalui sehubungan dengan kegiatan di tempat ini, Tuhan. Kuduskan supaya semuanya menjadi hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Kami butuh kekuatan-Mu, pertolongan-Mu, Tuhan, dalam seluruh rangkaian kegiatan kami hari ini hingga pada esok hari dalam upacara pemakaman. Semua boleh jadi hanya seturut dengan kehendak Tuhan. Ini doa kami, kami alaskan dalam nama Tuhan Yesus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Amin. Iyo, iate kulambu rekke te dipasangi dolo, tamane nangka to mate lama. Iate kulambu rekke dolo dipasang. Alangki ulang, bagian ulang ini lan. Lan toko, alangki tadi rapia. Kara, kara. Kara. Jadi, dong te bisa kami buka dolo tu. Masyarakat paralel lagi. Iya, kulambu dolo, iya, te dolo, tamane patassu, kami patassu dolo kita ada te kulambu. Iya. Dikulambu rekke dolo te, bisa badai-dai, Pak Dokter. Den tali rapia, alangki lan toko. Kalang-kalangan, kalang-kalangan. Alangki tali rapia lan toko, tali rapia. Dipasang te kulambu. Iyo, pasangmi dolo te kulambu, tamane nangka lan mai. Iyo, inde, tali inde, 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 lo, nasi dipasang pun. Padudui. Inde, tali rapi e. Mipori daya tulang. Berarti siap pun na piso. Potong-potong. Mati tawai mama. Iyo, bisa mo mi angka mama. Pare, pare lolana merekke mi, misalnya, merekke ni. Iya, ke keluarga dong, bisa jadi main bali. Sarung tangannya bisa? Hah? Bisa pegang tas ini, kan? Bisa. Belok, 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 belok. Kanan, kanan. Angkai, angkai. Satu, dua, tiga. Sande jomi, sande jomi, lupa aku. Sini, Pak, sini, Pak. Ya, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ya, pesintang. Saya tahu itu mana itu, itu, itu. Bagaimana ini kamu? Palu-palu sama dipaku. Ada apa? Maka itu mai ibadah. Nah, kadang yang kejadian ini, Ya, demikian. Oh, Agung. Lo. Iyo, lako kita mintu' keluarga, mintu' kegiatan bisa kami hentikan saba' la ma'ibadah. Kurang lebih lako mintu' keluarga, ke den kegiatan senga' mipogau', bisa kami hentikan dolo saba' la ma'ibadah. Dolar lante, dolar lante. Apa lante? Oh, le'ba ke maleng na kobong itu. Tuh, sing antik tuh, Dewi. Dalam plastik, kan itu, oke, dalam plastik. Iya. Bara. Siapa kasih tangan, Erik? Siapa tuh? Oh iya, iya. Pertama sudah dapat, eh. Tidak, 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 tidak. Ini Derek ya? Oh, ya. Keterangan mana? Berapa? Hah? Iya. Anu, layarnya belum terbuka. Ini kamera. Ya, siap. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Ya, siap. Tama. Di Sa'dan Malimbong, bosku. Lan kegiatan ma'kassai batti almarhum Ne' Ulia. Ana di anu duka ia, Tanta. Tae' den dipasalai. Di belakang mo, Kak. Jadi kita mau ibadah dulu, pemirsa, sebelum Almarhum dikeluarkan dari peti lama ke, dari dimasukkan ke peti barunya. Tes. Tabe' lako sambe, Bu Pendeta, intuki tu inde Patane. Jadwal kita jam 11, tapi meta esam pada apa selanjutnya, dan palanan male te Bu Pendeta berkunjung untuk pelayanan. Kami harapkan semoga masih 15 menit lagi, kalau bisa kita mulai sekarang. Kua lako mintu'ki, tamamo te inan, saba' la dipamulai ibadah. Dengan hormat kipersilakan lako majelis dari Jemaat Sarang. Tabe'. Oh, ada patung Bunda Maria juga, pemirsa. Bukan, bosku, ada bos di sana itu. Kita kasih masuk ciwi-ciwi di live dulu ya. Ada ciwi, guys. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, tu bu'tu jomai ba'tu pira-pira inan rampo inde to' patanena tomatuanta almarhum Kake Ulia, dikua salama' sitammu mali' paimang silindo kaboro'. Ma'kurre sumanga'ki', ma'pole paraya langngan To Tumampata, belanna pabattai To Tumampata tu mintu' anak ampona Nene' Maruliang, anna papakalai, la sondai tu pattinna. Na lan attu iato, la umpogau'ki' kamenomban tu la napana'ta Ibu Pendeta dari Klasis yang dengan hormat saya sebut namanya sebagai pelayan firman, Ibu Pendeta Henny Rura dari Jemaat Morante, dan sebagai liturgis, Ibu Pendeta Evelyn, S.Th. dari Jemaat Pebulian. Dengan kasih disilakan. Perkenankanlah kami, Badan Pekerja Klasis Sa'dan, berterima kasih ketika kami dilayakkan untuk mengangkat pelayanan di siang hari ini. Mari kita mulai ibadah kita mengangkat tembang dari KJ 454, Indahnya Saat yang Teduh. Pertolongan kita dalam ibadah ini adalah dalam Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Salam damai sejahtera kepada kamu sekalian. Tuhan Yesus menyertai kamu. Menyertaimu juga. Kita akan bermazmur dari Mazmur 67, ayatnya yang kedua sampai ayat yang kelima. Kita akan baca bersama-sama. Saya akan membacakan tulisan yang ditulis tebal. Kiranya Allah mengasihi kita dan memberkati kita. Supaya jalan-Mu dikenal di bumi. Dan keselamatanmu di antara bangsa-bangsa. Kiranya bangsa-bangsa bersyukur kepada-Mu, ya Allah. Kiranya bangsa-bangsa semuanya bersyukur kepada-Mu. Kiranya suku-suku bangsa bersukacita dan bersorak-sorai. Sebab Engkau memerintah bangsa-bangsa dengan adil dan menuntun suku-suku bangsa di atas bumi. Ya Tuhan tiap jam. Ya Tuhan, tiap jam ku memerlukan-Mu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh. Setiap jam, ya Tuhan, di Kau ku perlukan, ku datang Juru Selamat, berkatilah. Lako kamu mintu' to ma'rapu masussa rapunna almarhum Nenek Ulia. Lako kamu mintu' kombongan sallo'na Puang Matua, mintu' tau buda tu ma'din rampo lan te attu totemo. La tabasa, la tasea tinggi kada mala'bi' lan mai sura' madatunna Puang Matua, mendadi parandangan matoto' tasola nasang untingayo inde a'gan ondong piraka umpana'ta'i tu diona sara' ma'kassa'i lan te attu totemo. Maikomi tamane umbasai tu kadanna Puang, massambayang. Tang la torera Puang Matua, kurrean sumanga'a, kipennoloan dio olo mala'bi'mi moi anna mabanda' inde katuoan kitingayo. Belanna tang tore duka tu diona mamasemi sia pa'kaboro'mi inang tarru' lempan mempayan tama te katuoan misorongan siapakanni. Ba'tu pirang-pirang allomo Puang Matua, minai umpanundu'i mintu' to ma'rapu sia kombongammi, mintu' taummi lan te tondok, umpana'ta'i tu diona sara' palumpunan patong rabuk. Tontong natarima sola nasang sia nakaleso tu diona pa'panundu'mi lan pa'kaboro'mi. Ussisolanni urrindingi pala'i sola nasang umpanundu'i, umpana'ta'i tu sara' palumpunan batang rabuk. Na lan te allo totemo, o Puang Matua, nalambi'i tu diona attu la dinai umposara'i tu diona sara' ma'kassa'i lan te inang. Kipatongan Puang Matua kumua, tang la pabela, tang la pakullekanni unnangkaranni umpana'ta'i inde sara'. Ke tae' misisolangkanni, ke tae' misorongankanni tu diona kakinaan. Di Sa'dan Malimbong, Ustaz. Kipoparandangan matoto' tu diona kada mala'bi' lan mai sura' madatummi la kibasa, la kisea tinggi attu totemo. Rinding pala'kanni Puang Matua, sorongankanni tu diona kakinaan kapaissanan. Angki ma'din la untarima melo inde kadammi. Kitandai sola nasang apa patuboronna lako kale simisa'-misa'ki sia kipatongan kumua la ma'din mendadi kamatotoran lako kale sola nasang ondong piraka lako mintu' to ma'rapu. Inde kaunammi Puang Matua tu la ussauran inde kada mala'bi'mi. Sisolanni rundunni. Den naupa' Puang Matua, anna ma'din la tiparampo melo inde kadammi, napomala'bi' kamusanna madatummi lan alla' tangngana mintu' to ma'rapu sia kombongammi lan te inang. Ma'din pagarri' mintu' sola budangki, ga'na ampangi tu diona mamasemi, sia tae' na mendadi sakkalangan lako kale sola nasang, la untarima inde kada mala'bi'mi. Sambayangkanni umpotete sanganna Puangki Puang Yesu Kristus, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Kadanna Puang Matua, tu la tabasa lan te attu totemo, lan mai Ayub pasala' 2 aya' 10b. Ayub pasal 2 ayat 10. Nah, kamu ulang te. Nakua tu kadanna Puang Matua susite. Ia mandaraka tu melona la tatarima di paleo pada itu pemirsa, sama tahu ada nal kamera. Anna kadakena tae'. Kutolei kadanna Puang. Ia mandaraka tu melona la tatarima dio mai Puang Matua, anna kadakena tae'. Pada malambe'na kadanna Puang Matua, kubasa lan ala tangngana lan te attu totemo, iatu digente' pangompa tarongko', iamotu kita ussa'bu' kalena to ma'patongan dio olo mala'bi'na Puang Matua, lan mintu' tengka ke'de'ta sia lan mintu' a'gan katuoanta, tontongki' massorongan lako Puang, ondong piraka dipoparandan matoto' dilan kada mala'bi'na. Amin. Kadanna Puang. Shalom. Selamat siang. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Yesus Kristus, dan sebelum saya masuk ke dalam bahagian perenungan firman Tuhan, sedikit menambahkan tadi bahagian perkenalan dari yang kemudian membacakan susunan acara. Nama saya Pendeta Hendy Rura Narante. Saat ini saya melayani Tuhan di jemaat Tuhan, di jemaat Sa'dan Morante. Ini Sa'dan Marante. Nama saya tu Marante. Saya tu jemaatku nei jemaat Morante. Iya. Pa'panundu'na nasang Puang Matua. Karena Indonesia nadikua jalan-jalan Tuhan, entah apa yang Tuhan inginkan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, coba kita hitung, coba kita hitung-hitung, coba kita renung-renungkan, coba kita pikir-pikirkan dan ingat-ingat lagi. Kira-kira berapa kali Tuhan sudah menolong dan mengasihi Bapak, Ibu, dan saudara-saudara? Bisa dihitung? Gak bisa ya? Gak bisa dihitung ya. Berapa kali Tuhan sudah menolong, berapa kali Tuhan sudah mengasihi. Nah, sekarang coba hitung lagi. Pasti manarang komi ma'matematika, jadi yang tahu aku udah mangrekeng. Coba hitung lagi, berapa kali Bapak, Ibu, dan saudara-saudara berkhianat kepada Allah? Tidak terhitung juga. Iya, memang kita ini manusia memang agak sedikit aneh ya. Kita nggak bisa hitung berkat Tuhan, kita nggak bisa hitung kebaikan Tuhan pada diri kita, tetapi kita juga nggak bisa menghitung berapa kali kita mengkhianati Allah, berapa kali kita mengecewakan Allah. Atau mungkin kita sudah lupa berapa kali kita mengecewakan Tuhan. Ternyata bahwa baik berkat Tuhan maupun pengkhianatan kita kepada Allah itu tidak dapat dihitung. Tetapi ternyata bahwa kasih Tuhan tidak pernah dapat diukur dari pandangan kita manusia. Allah setia bukan karena manusia setia kepada Allah, melainkan Allah setia karena Allah adalah kasih. Jadi bukan karena kita setia kepada Allah, lalu kemudian Allah juga setia kepada kita. Artinya Ia membalas kesetiaan kita. Na ianna ditangnga-tangnga, nambai nala'bi losong tu penggauran kadaketa dio olo mala'bi'na Puang Matua, na iatu penggauran melona Puang Matua kapang. Bisa jadi mungkin kita lebih banyak mengkhianati Allah dalam kehidupan kita. Tetapi ternyata bahwa Allah tidak mengukur pengkhianatan kita. Allah tidak mengukur kesetiaan kita sebagai alasan bagi Allah untuk kemudian tetap setia bagi kita manusia. Ayub, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, minda tang la untandai Ayub? Iate Ayub umpa'pekitanan kamarurusan tongan. Kamarurusan tu tang tileluk. Moi anna diparampoi tongan kamandasan, apa lendu' tongan ia mengkaolana. Iate Ayub to ma'bulo lollong. To umpatoyang kalena jomai kakadakean sia mataku' lako Puang. Tantu moi tae' aku sa'bu' nasangi, sa'bu' simisa-misa itu diona Ayub. Pasti mitandai sola nasang kumua nang iatu Ayub inang to kinaa. Iamoto to matuangku sia siulu' sola nasang, belanna to ma'bulo lollong inde Ayub, narindingi pala'i Puang Matua. Napamasakke Puang Matua tu bura rangka'na. Kerangngan tongan tu tu mai barang apanna lan tondok, sia mintu' to eanan napoapa tikulao tu Ayu. Lendu' masannangna katuoanna inde Ayu. Misa' to kinaa, misa' to ma'bulo lollong, misa' to umpatongan Puang. Sugi' lallang siapa ia? Dikua umpokadai kumua, mintu' eanan napoapa tikulao. Tang diissan lan gambarkanni umba susi sugi'na tinde Ayu pale' tu pissanni. Apa belanna pa'sudinna deata bulituk ussudi Ayub. Iate pa'sudinna deata bulituk la napakeri sitongan-tonganna untelle Puang Matua. Belanna inang mandu napakaboro' Puang Matua tu Ayub, belanna kama'bulo lollonganna Ayub. Iamoto anna la ussudi tu Ayub. Nasudi deata bulituk, anna mintu'na tu apa jomo kalena Ayub, diala nasang jomai kalena. Sunga' ananannamo tu nampui, tu torro. Saba' nakua Puang Matua, na ada aliumu rumbui tu sunga'na Ayub. Jadi mintu' tu apa mangka naampui Ayub dialai nasang jomai kalena. Anakna pura mate, bainena male untampe. Oh, ia manna ke sugi' napakaboro'-boro' tu muanena. Ianna tae'mo apanna, oh, malemo natampe to. Tae' sia delu to leo. Bainena manna sia ia kapang Ayub to. Tae' sia kita na baineta. Baineni pale' kamu. Dipata'pai kele tang dampi-dampian tu Ayub. Dari ujung kaki sampai ujung rambut. Ianna ditangga-tangga ate kamapa'diranna Ayub, inang lendu' ia maparri'na tu katuoanna tu nattu pirang bongi. Apa belanna kamarurusanna Ayub, moi anna maparri'i tu katuoanna olai, nakuapa ia ma'kada, nakua, ia mannaraka tu melona la tatarima dio mai Puang Matua, anna kadakena tae'. Bayangkanni, iatu katuoanna Ayub dio mai to sugi' lallang, mendadi to kala'la kaliu. Imparaka basa jonganna to tu mandunna pa kala'la to. Ta'bi ditandai pa. Sunga' anamanna tongamo tu nampui Ayub. Tamangkalena tae' dukamo. Mintu'na tae' nasang. Apa nakuapa ia ma'kada, ia mannaraka tu melona la tatarima dio mai Puang Matua, anna kadakena tae'. Orang tuaku dan saudara-saudaraku, Ayub begitu menikmati relasi yang benar dengan Allah sehingga ia menerima baik hal yang buruk maupun hal yang baik yang diperhadapkan kepada dirinya. Ayub berdiri di atas pengakuan akan kedaulatan Allah. Ayub bukan hanya percaya kepada Tuhan saat diberkati oleh Allah, tetapi juga ketika hidupnya porak-poranda. Luar biasa Ayub ini. Ia tetap berdiri teguh dalam iman dan percaya kepada Allah, bukan hanya ketika ia mengalami dan merasakan berkat Allah. Tana ia manna ke untarimai passakkena Puang Matua na ma'kurre sumanga' lako Puang Matua. Kumakurre sumanga' belanna kuampa' omo inde passakke. Tana ia manna naparannu tu diona Ayub, ke natarimai tu diona passakkena Puang Matua, apa moi namabanda' tu katuoanna, tontong dukapa ia ma'patongan lako Puang Matua. Iamoto anna koi kumua, ta'ra na ia manna tu melona tu la tarima dio mai Puang Matua. Apa la ma'bulo lollongki'. La tontongki' kinaa. Anta ma'din duka barani untarimai tu kadakena dio mai Puang Matua. Ayub, Bapak Ibu dan saudara-saudara, memilih melepaskan kenyamanan dan mempertahankan integritas imannya. Daripada ia hidup berdosa, lebih baik ia menderita. Itu menurut Ayub. Ayub memahami bahwa hidup ini sementara, sehingga ia harus memiliki relasi yang dalam dengan Tuhan. Bukan hanya relasi yang dalam dengan sesama, tetapi yang paling utama, yang menjadi titik fokus Ayub adalah bagaimana ia membangun relasi yang dalam dengan Tuhan. Relasi yang begitu sangat intim dengan Tuhan. Ia tidak fokus pada apa yang ia alami, melainkan ia fokus pada bahwa Allah yang berdaulat atas dirinya. Jadi, iate Ayub tang la dipekutanan tu katuoan kapatongananna. Denno ia apa la napogau', denno ia apa la napana'ta', ma'apa lu lako dolo Puang Matua. Belanna napopennoto' lan Puang Matua te lu mai mintu' apa la naangkaran, la napana'ta' lan katuoanna. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, apakah kita juga sudah punya keberanian? Keberanian yang pertama adalah keberanian untuk dapat berkata, "Terpujilah Tuhan dalam setiap penderitaan kita." Barani siapiki' raka? Tontong ussa'bu'i tu kurrean sumanga' moi anna mabanda' tu katuoanta. Tae' saraka na ia manna tasa'bu'i kurrean sumanga' ke parannuki'. Ke ditarimai tu passakkena Puang Matua, ke tasanga siapi passakkena Puang Matua tu lu mai apa taampui. Kan biasa duka den tu tau ke anu, ia tu lu mai mintu' apa naampui tae' ia nabilang passakkena Puang Matua to. Nasanga ia to kumua, "Oh, nadalle'ko aku to. Nang sipatuna aku nampa'i to, nang sipatuna aku ntarimai to, belanna to manarang na aku." Belanna inang, pokoknya nang raraku aku to tu namparan itu tu apa ia to. Banyak orang yang kemudian memahami bahwa berkat itu bukan dari Allah, tetapi oleh karena kekuatan dan kemampuannya sendiri, sehingga ia lupa mengucap syukur kepada Tuhan. Ia mengasihi sesama, tetapi kemudian tidak mengucap syukur kepada Tuhan. Lalu kemudian yang kedua, apakah kita sudah punya keberanian untuk tetap percaya pada Tuhan, baik pada saat kita dilimpahkan berkat oleh Tuhan maupun ketika kita hidup di dalam keporak-porandaan oleh karena situasi penderitaan hidup? Lalu kemudian yang ketiga, keberanian untuk lebih baik menderita daripada hidup di dalam dosa. Umbanna kita atau la tapilei to, la menderitaki' raka, la tulangki' raka dosa? Dua-duanya nggak mau ya. Dua-duanya nggak mau. Yang satu penderitaan, yang satu dosa. La minda ia tu la morai la tuo lan katuoan mabanda', la minda ia tu la morai la tuo lan dosa. Iya kan? Tetapi Ayub mengatakan lebih baik dia menderita daripada ia hidup di dalam dosa. Tapi banyak orang yang lebih memilih untuk lebih baik hidup dalam dosa daripada menderita, betul tidak? Yang penting kan nyaman hidup kita. Biar kita hidup dalam dosa, yang penting masennang ki'. Yang penting buda apa tanakan tari na masalah, yang penting kita tidak menderita. Iya kan? Tetapi Ayub mengatakan bahwa la abiran aku menderita. Na ada ia to naalai nasang nai tu kasugirangku, naalai na atu anakku, naalai na atu baineku, apa segala macam naalai nasang nai. Nda ia aku to ku menderita daripada tuo lan nai dosa. Den duka ki' raka tu la barani la ngkua itu? Tae' tu naala nasang mangan tau tu mintu' barang apangku. Enggak ya? Onna ia mo tu tari-tari to ngantake te lu mai apa dikua kenna dinikmati. Iya kan? Tetapi ingat Bapak Ibu dan Saudara-saudara, cara kita menikmati berkat Tuhan itu adalah kita nikmati dalam ucapan syukur kepada Sang Pemberi berkat itu. Lalu kemudian yang keempat, keberanian untuk menyadari bahwa hidup ini hanya sementara. Ini yang bagian yang paling terpenting dan teramat singkat. Sehingga relasi yang benar dengan Allah menjadi satu-satunya yang utama dan terutama. Tingko mirakan de ete tu ma'tangnga' aku mo la morai la aku tuo batu. Ya morai ki' ya, tapi tang palandi' ki'. Mui aku to, kupakengku tuo tarru' bang. Tapi tang palandi' ki'. Kematian, Bapak Ibu dan Saudara-saudara, menyadarkan keterbatasan kita sebagai manusia. Tidak peduli sebanyak apa pun harta yang kita miliki, toh nantinya kita juga akan mati. Seperti Ayub kan? Akan ada waktu di mana tubuh kita yang kaku akan tinggal di tempat yang seperti ini. Tempat yang sepi, tempat yang jarang bisa dibuka lagi pintunya, tempat yang kita tidak bisa lagi mendengar musik, tidak bisa lagi mendengar cerita-cerita sesama kita, tempat yang di mana kita nggak bisa lagi melakukan apa-apa. Batang rabu kumanna tongan morate. Den duka tu dako' tala mamma joinan susi. Den duka dako' attu tala di kabur, semua akan ada waktunya nanti, Bapak Ibu dan Saudara-saudara. Den attu tala di tomatian, susi injo ta Pakaboro'. Den attu ta la dikassaran duka tu disanga patti. Den nasang attunna dako'. Den attu natangi'ki' tau. Natangi'ki' anakta, natangi'ki' rapunta, natangi'ki' kombongan. Den attu ta la dibulle duka dako' lako banua tang merang. Sedangkan matemiki' to, naparalluipiki' tau senga' le'o. Matemiki' ato. Tae'mo apa bisa dipogau', tapi diparallui duka pa tau senga', saba' kua ta la ma'lingka kalena jomai banua. Mane tama to' kaburu', oh, inde tu pataneku ela tamamo. Kan ndak mungkin. Kita masih butuh orang lain, bahkan ketika kita mati, apalagi ketika kita masih hidup. Sehingga tidak ada alasan bagi kita untuk hanya memperhitungkan kekuatan dan kemampuan kita sendiri. Den attu na mintu'na anggenna naangkaran sia napogau' anakta ungkamayai batang rubu'na. Apa tae'mo tatiroi sia tae'mo tasa'ringanni. Umba nakua tu anakta umpakaboro'ki', napasundunni tu alukta, napasundunni tu ada'ta. Ianna dipogau' te lu mai ada' rampo solo'o. Iatu mendadi oto'na tongan lan te lu mai sara' dipana'ta, iamo iatu disanga kapekalukan. Biasa kukua kian oke, join ibadah rampo solo'o kukua. Ianna den tu mai tau dolu dopa lu banua, ta'pa na dikambaruan. Biasa kian nakua tau pekutananni, ele, pira na dialuk tu sia nene', sia ambe', sia injo. Ta'pa tu tau pekutananni kukua pira na diada'. Pira na di segala macam. Te lu mai apa mo totemo dipana'ta lalu ada'ta kita torro. Ia manna ia misa' na pekutanan to, pira na dialuk. Aluk. Artinya na ia ia tu la'bi maoto'na, te lu mai sara' diangkaran dipana'ta lan katuoanta inang aluk ia. Belanna dadi langki' mai aluk. Dipana'ta sisola te lu mai ada' sia kabiasaan. Ia te lu mai ada' sia kabiasaanta dipana'ta situru' aluk kasarani. Na umba nakua to batangku sia siulu' sola nasang tu misa' atau sarani umpana'ta ada'na. Napana'ta tu ada' sia kabiasaan iato situru' kapatonganan lan Puangta Puang Yesu Kristus. Ta'ala Puang kita dalam kita pana'ta. Apa napana'ta situang kakinaan, ma'bulo lollong lako Puang Matua, umballa' pala'na lako Puang Matua. Unnakui tu diona kamatotoran kamabatanganna Puang Matua mempayang lan katuoanna kumua, tae' napabela, tae' napakulle unnangkaranni pana'ta tu misa' sara'. Ke tae' narinding pala'i Puang, iamo tu Puang Matua. Jadi, ia duka dako' ke kialo'. Duka na bela-bela sapa. Ke mate duka ke kialo'. Ta'mu talang tiro itu manakua te lu mai anakta sia ampota ke matua sia kita mate. Umpana'tarangki' te lu mai pa'kaboro'na lako kita. Jadi, iatu kamu madalle'-dalle'na sia anakmi, sia ampomi tabe' le lako kamu tu umuru-umuru'na sido. Ta'raki boe kumua la dolokomi tu kamu tu matua, tae', sama sekali enggak ya. Sama tae'mo ia na mentiro umuru totemo tu kematian. La to mangura, la to matua totemo, ianna koi kematian mate, mate aja. Kita nggak bisa lagi mengatakan bahwa mane 37 taunna te, masa la mate bang siomo. Nggak bisa. Jadi, belanna tae'mo talang tiroi dako' oto umba nakua te lu mai tau umpana'ta itu kematianta. Iatu kamu madalle'-dalle'na sia anakmi sia ampomi palaku-laku memang mi totemo tu sengena mi popersembahanni lan banuanna Puang Matua, sia mipake unnalli kande. Kande lako tu kande la. Tae' na iapi dako' oke masakiki' ba'tu tang pabela-belamiki' namane sae dibawa tu ruku' manuk na tang pabelamo tu isinta lan keke'i. Dikande pa to, sipa'dikan pa kaleta to, buda bang apa sarrota to, jadi la'biran, mumpung kita masih diberikan kekuatan, kesehatan oleh Tuhan, nikmati berkat Tuhan itu dengan ucapan syukur. Saba' ianta mate mora dako' tamane, namane te lu mai anakta la, mui apa pa nakarangki' anakta to, ta'ang kita tatiro to. Tau senga'mo ia to tu la nikmati, tau senga'mo ia to tu la untiro, kenna susinna apa ma'din la millikki' jong mai ma'kada kumua, Tonna kusanga aku umpekasalleiko, kusanga aku undadiangko, kusanga aku umpassambayangangko, tonna to senga' apa tu. Kan, tapi kan tidak mungkin, iya kan? Tapi selama kita masih punya waktu, lebih baik kita pakai kesempatan dan waktu itu untuk memuliakan Tuhan melalui setiap hal yang telah Ia berikan bagi kita. Iate lu mai apa ta'angkaran sia tapana'ta' totemo situru' kabiasanta lan te tondok sia lan alla' tangngana pa'rapuan. Mendadi tanda pa'kaboro'. Mendadi tanda pa'kaboro'na anak sia ampona sia Nene' Ulia lako to mendadianna, lako to mendeatanna. Ianna kita Toraya, iatu to matuanta disa'bu' deata, to mendeatangku. Iamoto ke denni tau ke anu la umparampo lilian biasa ke nakua tabe' lako to mendeatangku. To matuanta to tu disanga to, to mendadiangki. Dipasusi deata tu to mendadiangta, dipakaboro'. Iate lu mai apa tapana'ta' totemo tu disanga inde sara' ma'kassa'i. Iatu mintu'na to belanna tanda pa'kaboro'ta. Tanda pa'kaboro'na anak sia ampona Ne' Ulia lako to mendadianna. Tanda pa'kaboro' to matuangku sia siulu' sola nasang. Tae' ia nala dipake la ussundunni kasalamaranna to matemo te lu mai apa diangkaran sia dipana'ta' te lu mai sara' ada' sia kabiasanta. Tae' na dipake ussundunni kasalamaran kumua tae' mani naganna' na tae'mo nasalama', tae' mani nasundun na tae'mo nasalama'. Tae'. Apa iatu mintu'na to semua hal yang telah kita nyatakan di sepanjang acara pemakaman dan juga dalam acara ma'kassa'i sekarang ini, semuanya itu adalah tanda kasih sayang, penghormatan, penghargaan kepada yang telah melahirkan kita. Saba' ko tae' tadadi ke tae' tu indo'ta sola ambe'ta, iamoto tapakaboro'i, tama'kurre sumanga', ta'angkaranni, tapana'ta'i, tapasundunni situru' bayunna, situru' kao'koranna. To matuangku sia siulu' sola nasang, tae'mo na iate lu mai patuan sia barang apa tu ussundunni kasalamaranta sangadinna Puangta, Puang Yesu Kristus. To matuangku sia siulu' tu pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu Kristus. Apa iate lu mai mintu' apa dipana'ta' sia diangkaran tae' nasangga'i na to, ke tae' na dipopennoto' ba'tu dipopennuaka' lan Kristus. Ko tantu tae'mora nala diragukan tu kamasaranianna, apa pole kapatongananna keluarga sia Ne' Ulia. Ianna ditiro tu pa'kaboro'na sola nasangi anak sia ampo mintu' to ma'rapu lako to matuanna, sungguh sangat luar biasa. Tang la dipekutananmora. Patiro mata, tang tiku'bi'i puduk la umpokadai. Tae'mora nala dipekutanan. La sara' palumpunan batang rabuk dao tarampak tongkonan. La sara' ma'kassa'i lan te inan, mane bu'tuki' tama babangan. Inang tae'mora nala dipekutanan kumua umba susi tu to ma'rapu umpakaboro'i tu indo'na sia ambe'na. Inang la dikua mai, kenna denpa tu kada donan napalu to nang, iapa la dipokada to kumua inang mandu napakaboro' tu diona ambe' sia indo'na. Orang tua yang kekasih di dalam Yesus Kristus. Ada satu hal terpenting dalam kehidupan kita ini. Ianna kita, tu kita Toraya, iatu lindona indo'ta, iamotu tongkonan. Tae' kusala to. Iatu lindona ambe'ta, iamotu alang. Jadi ianna masoroko tu diona penaanta, umpopempayanni tu diona pa'kaboro' lako tongkonan, tantu mempayan duka tu diona pa'kaboro'ta lako indo' sia ambe'. Na ianna dipopempayan tu pa'kaboro' tanda kurrean sumanga', tama te lu mai tongkonan layukta, dikua umpokadai kumua, ke kapatonganan dolo le, dikua umpokadai kumua, la napassakke La napassakke to malemo membali Puang tu diona taruk bulaanna. Iamoto na diparri-parri tongan tu kita Toraya. Umballo-balloi tonganni tu indo'ta, umballo-balloi tonganni tu ambe'ta. Tongkonan sia alang. Dikua kenna semakin kita mengasihi, semakin berlimpah berkat yang akan diberikan oleh mereka yang sudah membali Puang. Apa iato, to matuangku sia siulu' sola nasang, kapatonganan dolo. Ianna kita torrang to Sarani totemo, iatu ussorangi sia umbengki tu diona passakke, lu dio ia mai Puang Matua. Tapopempayanni tu diona kakinaanta dio olo mala'bi'na Puang Matua ullendu'i pa'kaboro'ta lako indo' sia lako ambe'ta, lako te lu mai tongkonanta. Ianna kita Toraya, iatu tongkonan layukta ko tongkonan. Apa ianna kita Sarani, to Sarani, iatu tongkonan layukta iamotu Banua Kabusungan. Pertanyaan besarnya adalah, tae' sarakanna tongkonan layuk pa'rapuan manna tu marassan tamaya-maya tapakaboro', anna tae'mo takilalai tu tongkonan layukta sisola Puangta, Puang Yesu Kristus. Kan gitu. Semakin kita menikmati setiap berkat Tuhan dengan penuh ucapan syukur, sekalipun kita berada dalam penderitaan, semakin juga Tuhan memberikan limpahan kasih-Nya dan berkat-Nya di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi, iatu tapogau'na totemo biasa kukukakian umpokadai na ta'arian na masalah ki dipogau' nasangi te lu mai ada'ta kita Toraya. Na ma'amiki tu ada'ta. Meloko to? Ma'amiki tu ada'ta, maba'anko, mase'erko, buda tau umporai tu ada'ta kita Toraya. Iato kumua, iatu ada'ta kita Toraya, la dipana'ta, la dipogau' situru' aluk kasaranian. Situru' kamadiongan penaa, kamaluangan ba'teng, umpalaku tu diona pa'tunduan dio mai Puang Matua. Ta'na la dipake unti'ti lu rokko padanta ma'rupa tau. Ta'na la dipake untendengi tu diona kamaballoanta, apa la dipake ia untendeng kamala'biranna Puang Matua. Kumua iate lu mai mintu' apa ta'ampui lu dio mai nasang Puang Matua. La napassakkekomi Puang, kamu mintu' tarukna sia Ne' Ulia, tontongkomi ungkataku' ungkasiri'i Puang, anna rindingi pala'komi, na kulambu tarunokomi mintu' issi banuammi, napamasakke Puang bura rangka'mi, napatikalao Puang pa'kamaseanna. Anna tae'mi la sorong boko' dio mai kalena to tumampami, apa la tontongkomi ma'rannuan lan Puangta Puang Yesu Kristus. Amin, kadanna Puang. Kita aminkan firman Tuhan yang sudah kita dengarkan saat ini. Kita diberikan kesempatan untuk membawa persembahan kita. Berikanlah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya. Bawalah persembahan dan masuklah menghadap Dia. Sujudlah menyembah kepada Tuhan dengan keikhlasan kekudusan. Masuling to mangla masokan, Kidung Jemaat 415. dan Orante, kami silakan. Ya, mantap. Ya, terima kasih kepada anak kekasih Matthew yang sudah menyatakan pujian penghiburan di tengah-tengah kita pada saat ini. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, ondong piraka rapu tallangna injo' sia ambe' Nene' Ulia, maikomi ta misa' lan pangimbo samalele, ta massambayang. O Puang, Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Puang tu inang tontong kipemanta lu langngan, kipenombai lan mintu'na a'ganna katuoangki. Kikanassai Puang Matua kumua ullendu'iri pa'panundu'mi umpakaboro'kan sola nasang. Anna ma'dinmo lan te allo totemo ullendu'i kamenombanki, kamenomboan ma'kassa'i. Ma'dinmo tipana'ta' melo, belanna mamasemiri sia pa'kaboro'miri umpanundu'kan situang kakinaan. Moi anna mabanda' tu katuoanna mintu' to ma'rapu sia kami kombongammi. Apa tontongkanni lan te attu totemo, o Puang Matua, ussa'bu kurrean sumanga' dio olo mala'bi'mi. Umbaranianni tu diona tongka' dililaki. Ussa'bu'i tu diona kurrean sumanga' belanna mamasemi sia pa'kaboro'mi tu mangkamo kitarima sia kisa'dingan. Kamuri Puang Matua umpopakullekan sola nasang, angki ma'din pabelamo, undangkaranni umpana'ta'i tu diona sara' palumpunan batang rabukna. Injo' kipakaboro' sia umpana'ta'i tu diona sara' ma'kassa'i lako inde ambe' Nene' Ulia kipakaboro'. Kurre sumanga' tu mintu'na to Puang Matua, kamuri mangka ussoronganni kamatotoran batang kale, kamatotoran kapatonganan inde mintu' anak sia ampo sia mintu' to ma'rapu. Kamuri mangka umpamatoto'kan sola nasang, ussorongankanni tu diona kakinaan te kami mintu' kombongammi sia mintu' taummi lan te tondok. Anna ma'dinmo tipana'ta' tu mintu'na to. Kurre sumanga' tu mintu'na to Puang Matua, na membalimora mendadi kamauparan karongkosan lan alla' tangngana mintu' anak sia ampo sia mintu' to ma'rapu. Tu diona mintu' sara' mangka kipana'ta' lan te sara' attu totemo. Kurre sumanga' Puang Matua kada mala'bi' lan mai sura' madatummi tu mangka kisea' tinggi attu totemo. Na titanan manda'mora lan ba'tengki Puang Matua misorongankanni tu diona kakinaan kamatotoran lan kapatonganan. Anna tae' kila torro to ma'perangi bangri apa la mipassakkekanni sola nasang. Umpana'ta' melo te katuoangki situru' katonganan kadammi tu mangka kiperangi. Angki ma'din tontong sipakaboro'. Umpakaboro' to mendadiangki, umpakaboro' le'to barra'ki, umpakaboro' anakki, umpakaboro' mintu' rapungki, umpakaboro'i tu diona kombongan sallo'. Na denno upa' Puang Matua, na iatu mintu'na to, la ma'din tongan bangkanni, la dibilang to ma'bulo lollong dio olo mala'bi'mi, to ma'patongan dio olo mala'bi'mi. Belanna kipopempayan tu diona kapatonganangki, ullendu'i penggaurangki kiallo-kiallo lako padangki ma'rupa tau. Kurre sumanga' tu mintu'na to. Ma'kurre sumanga' dukakanni Puang Matua belanna pa'panundu'mi sola nasang, mangka urrindingi pala'kanni. Moi anna mabanda' inde katuoangki apa tontongkanni mipapakala ussorongi tu diona kamisarangki, ullendu'i pundi kasi. Na dipopake melomora inde pemala' Puang Matua umpakala'bi' sangammi. Na torrona pa dio kale simisa'-misa'ki. Ada'ikanni la umpopake melo tu mintu'na to. Anna la sakerangngan-rangnganna tu diona mamasemi. Anna la sakerangngan-rangnganna tu diona passakkemi. Lan te katuoan misorongan siapakanni. Kurre sumanga' duka Puang Matua inde kaunammi tu mangka mipopake unnangkaranni tu diona pa'kamayan. Denni manii Puang Matua lan umparampoi tu diona kadammi, lan unnangkaranni tu diona pa'kamayan. Napogau'i, nasa'bu'i, natangnga'i tu tang situru'na lalan pa'poraiammi, inde na Puang Matua mangaku kumba dio olo mala'bi'mi mipagarri' mintu' sala budang. Da' naampangi tu diona mamasemi lan pa'kaboro'mi la tontong lempan mempayan lan alla' tangngana mintu' to ma'rapu masussa, lan alla' tangngana mintu' kombongan lan te inan. Ammi tontong umpopakekanni Puang Matua, unnangkaran meloi tu diona pa'kamayan lan alla' tangngana kombongammi. Anna pomala'bi'i kamu sanga madatummi. O Ambe' masukan lan kadatuan suruga. Marassanpa tipana'ta' tu diona sara' palumpunan batang rabuk. Masiang allo ke mipoelo'i Puang Matua, lan kamadiran penaanna mintu' to ma'rapu anak sia ampo. La tipana'ta' tu diona sara' mea. Kamu Puang Matua, la umpassakkei tu mintu'na to. Kamu Puang Matua la umpanundu'i sola nasang to ma'rapu pa'tondokan sia kombongan. Dennoupa' Puang Matua natipana'ta' tu sala iato. Dennoupa' napomala'bi' sanga madatummi. Kamu Puang Matua la umpanundu' dukakanni lan te attu totemo ussorongangkanni tu diona kakinaan. Natipana'ta' tu dinasara' ma'kassa'i lan te inang. Tanda pa'kaboro'na inde anak sia ampo lako to mendadianna ambe' Marulia. Natipana'ta' melo lan mintu'na to Puang Matua, ammi sorongangkanni tu diona kabotoran, ammi sorongangkanni tu diona kakinaan, dennoupa' na iate sara' iate, la kipana'ta' melo kapomala'bi' sanga madatummi. O Ambe' masokan lan kadatuan suruga, kurre sumanga' te kami kombonganmi tu ma'din rampo sipakatana ba'teng lan te attu totemo. Passakkemokan sola nasang Puang Matua, ammi tontong umpopakekanni lan te katuoangki. Mendadi tongan to kinaa to ma'bulo lollong dio olo mala'bi'mi, to ma'patongan dio olo mala'bi'mi, siangkaran siparundu' lan te katuoangki. Dennoupa' na iate katuoan iate, la ma'din la kiolangan melo sipuru' lalan pa'poraianmi. Na iate to Puang Matua, sangammi tontong kipakala'bi' lan te katuoan misorongan nasang. Kamumo Puang Matua la umpanundungi mintu' to ma'rapu, anna ma'din la makaupu' melo tu sara' palumpunan batang rabuku. Na inde to Puang Matua la tontong natarima sanasa'dingan mintu' to ma'rapu, tu diona kamauparan karongkosan la lempan-lempayan lan katuoanna sola nasang. Na dako' ke dako' Puang Matua, ke maupu'kanni lan te kamelamban. Angki pantan la sule ungkoli' lalangki, panundu' melokan lan kalingkanki Puang Matua. Dennoupa' angki ma'din rampo salama', miada'ikanni tontong unnangkaran kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi. Tontong umpulangku tama mai mintu' to ma'rapu lan te inang, tontong umpakala'bi' sangammi moi anna mabanda' tu katuoan marassan na tingayo. Pa'de pagarri'i mintu' sala budangki Puang Matua, ammi tolo' talingai inde pangngumbongki. Massambayangkanni dio olo mala'bi'mi umpotete sanganna Puangki Puang Yesu Kristus, iamo Puang sia Juru Salama'ki, sia tu mangka nade'kanni massambayang susi tu mangka. O Ambe'ki dao suruga, dipalakko na dipakala'bi' sangammi, anna patama tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bekkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da miorongkanni dirosso, sangadinna dipala'bi', da narandangkanni dio tau. Belanna kamu tu nampui parenta, sia kaparan, sia kamala'biran sae lako. Amin. Saya jemput kita bangkit berdiri yang memungkinkan berdiri. Kita mengangkat sebuah tembang keyakinan dalam hidup kita, bahwa Tuhan akan menuntun setiap langkah kita. Pujian, Ku Yakin Tuhan Tuntun Langkahku. Saudara-saudara yang terkasih, percayalah bahwa Allah adalah sumber pengharapan dalam hidup ini. Terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera. Amin. Kita menutup ibadah kita dengan melagukan Setia-Mu Tuhanku Tiada Bertara. Karena dia sering temuannya ada senyuman yang abadi. Karena saya mau, lah kau mengapa tiada lagi senyummu, sayang? Kosong bukan kau. Dia mau lagu nayu kau. Oke, pemirsa, sudah selesai untuk ibadahnya. Ya, rampo inde betul tu kami nampan pa'pakatana, den upa' nia tu Kadanna Puang Matua mangka naparampo Ibu Pendeta, la mendadi kamatotoran lako mintu' anak ampona Nene' Marulia, lako sile tabarra'na sia mintu' kita rapu tallangna. La mentamaki tonnoran sara' ma'pentallo iamotu kada mali'na keluarga, la naparampo siulu'ta, ba'tu tomatuanta, Papa Diana, dengan kasih disilakan. Ada ungkapan terima kasih. Tabe', kada mali'na keluarga la naparampo siulu' ba'tu tomatuanta Papa Diana, mantan Camat Sa'dan. Dengan kasih disilakan. Bisarakanni rapa'-rapa' dolo te. Shalom. Salama' sitammu mali' siduppa kaboro' lan te pelataran banua tang merambu. Salam sejahtera untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitonganna tang sipatu sielle'pa tu la bendan inde te, saba' denpa te kupokakanna te siulu'na to dikassai. Apa kombai ma'pe nasepakati na aku te adi undinna te to dikassai totemo. Bunga' kadangku kukua mekatabe'na' lako Ibu Pendeta sola majelis gereja lo namai Marante, la do namai Pebulian, la inde'na jemaat Sa'dan. Mekatabe'na' lako mintu' kupotomatuanna, la inde'na te tondok, la lo'na mai Palawa, na bu'tunna dio mai pira-pira pentutuan lembang. Kukua, tae' kupasala rinding, kupaleko namananga. Popatiro te matangki, buda kumka te mai rampo, tang poinan-inammi, apa tantu patiro matammi, ta' tiku'li pudukmi. Iamoto, kukua iatu karampoammi sola nasang, kitimang ma'bolu lollong, kirande ao' tang kelesoan, salian jomai kamatean. Sitarru'na, kukua, kurre sumanga' lako Ibu Pendeta, sola doi la dona mo Pebulian la lo'na mai Marante, tu nala kataan lan te pelataran banua tang merambu. Kikua keluarga kurre sumanga'. Susi duka lako keluarga te rampo na ditandai totemo kumua iate allo sipanga-panga. Apa sempat siapa kumu hadir, pa'dokkoi te to ndete pelataran banua tang merambu, Saba' iate kapa'dokkoan nasanga Toraya, lendu' masussana dibaya. Nasanga tau rendenan tedong, bullian bai, umbai bisa dibaya ke denni to sugi'ta mepapaya, mepapada. Apa iate kapa'dokkoammi sola nasang, nasanga basa to manarang adalah sesuatu barang yang tidak ternilai harganya. Tae' na bisa dinilai tu kapa'dokkoan, pira na la dibaya. Iamoto kukua, tae' senga'na kada la pokada sangadinna kikua, kurre sumanga'. Sitarru'na, den mani bo'bo' sangaraku, tadoan uai lassu, mungkin tang silambiran, ko da'mo mibawai menteng kalammi te, ke tang ganna'-ganna'i. Ia manna mangandokan langan Puang Matua, den upa' ke suleko mullokkon lalammi, misule tang titodo lentek, tang tesso kambutu'. Ampo marampa' jolo ongan banuammi. Umbai padamo to, kurre sumanga'. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puang Matua umpassakkeki'. Oke, baik pemirsa, kita jeda dulu untuk acaranya. Sebentar baru kita lanjut live-nya ya.